Hello everyone! This uh, video is uh, uh, to explain how to make the future tense futuro means future of all the verbs that belong to the group ere, uh, to the second group of your list. For example uh, vedere, to see or uh, vendere, the one that I use it here, to sell, or discutere, to discuss, or sorridere, to smile. When you want to use any verb of the group ere, except essere and avere, Because to be and to have do not follow this rule, what you have to do is you have to remove the three letters ere from the full verb. So in this case, I take as example the verb vendere to sell. So I have to remove ere from vendere and I keep it only vend. So one. Two, three, four words. Vend. And when the subject is io, you have to add these three letters. Ero, ero. So vendero means I will sell. Don't forget the accent on the O. When the subject is to, remove ere from the full verb and then you have to add erai erai so venderai means you will sell when the subject is he or she lui or lei remove ere from the full verb and then add era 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 with the accent on the last a So, venderá means he or she will sell. When the subject is we, noi, remove uh, ere from the full verb and then add uh, eremo. eremo. So, venderemo means we will sell. When the subject is you all, voi, remove uh, ere from the full verb. and then add erete erete so venderete means you all will sell when the subject is they mareka remove ere from the full verb and then add erano erano so venderanno means they will sell Now I give you some example using the present tense, the past tense and the future tense of uh, verbs that belong to the second group, uh, group -ere. I choose here vendere to sell and sorridere to smile. Let's see the first sentence. In one year I will sell my house in Penang this is is a future tense sentence because there is i will sell so in is tra or fra you can use tra or fra fra or tra un anno in one year venderò i will sell mia casa or casa mia a pineng let's see the following sentence abdul didn't sell his house in kl this is past tense because there is didn't sell abdul non vendeva verbs ven verbs full is vendere abdul non vendeva means abdul didn't sell sua casa or casa sua a kuala lumpur a means in they sell their house this is a sentence in present tense so subject they vendono casa loro or vendono loro casa let's see these three sentences at number 2 did you smile past tense do you smile present tense Will she smile? Future tense. Let's see the first one. Did you smile? Past tense. Sorridevi? Verb full is sorridere, to smile. Second sentence. Second sentence. Do you smile? Present tense. Sorridi? Will she smile? Future tense, because there is will she. sorriderà This is how to use the future tense of any verb that belongs to the group ere of the second group of your list except the verb essere and avere because essere and avere even if they have ere at the end essere and avere have their own role. So, essere e avere taguna per a turan of group in E. Ok? Thank you very much and see you again.